itu di sini ya. Di mbak. Kalau di darat buat apaan? Lempar kucing. Lempar kucing. Anjir. Bunyi ngeok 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 ngeok. Oke, ini dia bro. Jurangnya jurang kayak gitu lah. Coba serian setengah tong. Kalau bilangnya keluar rumah. Nah, situ bang gelar bang. Terus. pelungyut. Wih, strike maning bro, strike maning. Cepet bos, strike lagi bosku. Enak tuh. Tompelodon. Enak dong. Sedap bosku. Wis langsung double strike lagi di overlap sama. Overlap asli. Oke Mas Kuko, yo los yo. Masuk kok, hajarkan. Iki aku ya digondol lagi. Bajirut kok tak ngajar sih, yo. Ini naik kena dulu lagi. Piye perasaanmu? Kali geden. Kali geden gitu. Kan Aku barang. Wih. Upai. Upai. Gede, bay. Iya, ini kok ngono mah. Yo cakep. Jika tangan apa? Dasar Mas. Oh, sembilang. Ya. Lo gimana apa? Ya ini dia. Ngono ya.
Terasa dia. Itu kamu tuh. Fish on. Nah, kamu mah aman dong dari di luar bambu. Bro, ini bro, ya bro. Iya. Pengen ngampul rene apa ora? Tak pakai nomor telepon tekongnya mengko ya. Buat lagi, bro. Cakep bro, gede banget bro. Gede terus bro. Ini bro. Asik. Ada nggak enak bener. Jangan yang kuat-kuat ya. Dua kali bang, maaf ya. Aku dari bawah. Juragan dok. Nak bro. Cakep. Wih. Ini dia. Wih, jauh-jauh dari Bandung. Bahaya kalau nggak dibesarnya. Wih, jauh-jauh dari Bandung, naikin tompelodon. Seberapa om? Mancing, wih 20,5 katanya. Nimbang seairnya, seembernya. Atuh. Kau mau gue. Oke, ini dia bro. Jurangnya jurang kayak gitu lagi. Coba. Seharian. Nah, situ bang, gelar bang. Masih dia.
tersangkanya para penyelamat ikan tenggelam.